Sko, ég komin yfir fertugt og þetta kom mér verulega óvart að ég geti smíðað einhvern hlut. Út af þessu rúmi þá fatta ég að ég get smíðað. Ég fekk heilaðanabólgun við 5 ára aldur og lamaði sko og spastískur hægra meginn í líkamanum og ég misti tungumálið og þurfti að læra eiginlega allt upp á nýtt. Somehow it's easier when you have a history actually to make, I'm already starting to play with the idea. Ég kom með stór stykki úr Berlínamúrnum sem ég að fara að gera eitthvað úr ásamt öðrum listamönnum. Reykjavík, Íslandía. Þá bara skrifa ég hérna, góða nótt, elskan mín. Vonandi fæ ég að koma með verðlaunin á sjónvarshilluna þína, gulli mitt. Var þetta ekki falleg skilaboð? Svo ég að sækja fleiri minjar og ég var að fá alþjóðlega vottun frá UNESCO yfir verkefnið. We will have a photo like this. I did this. Ég reyndar að fara í uppskuldtaf líka. Þegar ég var með konuna þá ætlaði ég að gera eitthvað í þessu hrotu vandamáli. Þá geti sagt, ég með hrotu vottorðum frá lægnum. Það á ekki að sópa mistökunum sínum undir teppið. Mistökin eru bara góð, þegar við erum bara til að læra að þeim. Kannski á þetta bara vera svona, ef að þessa dyr lokast, þá opnast einhver aðra dyr. So they think that this is a very significant project. Yes. So Hiroshima, if we can support this project, we are very happy to do that. At 10:58 the morning of August 9th, the bomb was exploded above the city, and in the towering mushroom, Japan could read its doom.